TPS Pasar Kuripan di persimpangan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah nang sudah ditutup ternyata masih menjadi wadah pembuangan ratik oleh oknum warga, sehingga terjadi penumpukan ratik hingga meluber ke badan jalan, bahkan bau nang menyengat dari tumpukan ratik tersebut pun banyak menjadi keluhan warga. TPS Pasar Kuripan berada di persimpangan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah nang sudah ditutup, ternyata masih menjadi wadah pembuangan ratik oleh oknum warga. Akibatnya terjadi penumpukan ratik hingga meluber ke badan jalan. Bau nang menyengat dari tumpukan ratik tersebut menjadi keluhan warga. Yuli, salah seorang warga Veteran, wayah takon di Prima TV baisukan Jumat 3 Maret 2023, menyatakan, wadah pembuangan ratik nang sudah ditutup hampir setahun lalu hingga wahini masih dibuangi ratik oleh warga, sehingga bau dari tumpukan tersebut mengganggu warga. Seharusnya pemerintah kota mengambil sikap mengenai permasalahan ini, lantaran percuma bila warga maupun pedagang pasar tekun membuang ratik pada wadah pembuangan nang telah disediakan atau melalui surung sintak dari pihak kelurahan, bila masih ada sebagian warga lainnya maupun pengendara nang melintas membuang ratik ke wadah ratik nang sudah ditutup tersebut. Yuli meminta pemerintah kota untuk menurunkan petugas supaya kadada lagi oknum warga nang membuang ratik di kawasan wadah pembuangan ratik nang sudah ditutup di pertigaan Jalan Veteran ini. Bu, pian selaku warga kaya apa nih melihat dengan ini, kan sudah dipadahi nih jangan buang sampah di sini lagi. Ini meresahkan masyarakat kada, Bu, baunya atau apanya ini? Sebenarnya, tapi yang sebenarnya lah bukannya nang kita warga sini aja nang membuang. Mun dilihat tuh dari sana-sana sepeda motor. Nggih. Ya, karena mah karung. Oh, buangnya lah. Kami kan bisa dudukan sini jam 6, dudukan. Nggih. Biasanya diambil sudah. Ini kadanya. Nggih. Setengah 6 berarti sudah diambil sudah. Padahal sudah dipasang CCTV, Bu lah. Kada mempan jua, Bu. Kayaknya kada diperhatikan, anukannya jua. Nggih. Dianggapnya kada pinandu jua aja. Jadi perlu kah, Bu, ada mungkin dari petugas yang menjaga kah, Bu, sakira anu nih ditagur orang-orang? Penjaganya panas-panas tahi ayam kan bukan jua. Kada anu orang, kada nang bujur-bujur, kecuali nang baaplah bujur-bujur nah menjaga. Sementara itu, Jais, salah seorang tukang becak nang kesehariannya mangkal di depan Pasar Kuripan atau berdekatan dengan bekas wadah pembuangan ratik, memadahakan oknum warga nang melintas membuang ratik di kawasan tersebut. Padahal sudah terpampang spanduk peringatan untuk kada boleh lagi membuang ratik di wadah pembuangan ratik nang sudah ditutup ini. Jais menyatakan percuma pemerintah kota memasang CCTV jika masih ada warga nang membuang ratik di kawasan tersebut wan kadada diambil tindakan. Ya, insya Allah, umpamanya kami tahu aku tagur, aku tagur. Umpamanya ya sudah, ya sudah tuh. Inggih. Ada juga besial yang menghadang di sana tuh. Inggih. Tapi pian nih biasanya mangkal dari jam berapa, Maman, di sini biasanya? Ini jam 8 sini, jam 9, ini jam berapa? 9. Jam 8, 9, inggih. Ya, jam 11 aku boleh kan. Inggih. Sampai seharian. Cuman saban baisukan di sini biasanya lah. Inggih, nya parak pasar, Maman lah. Inggih. Oke. Ya, lagi menunggu penumpang. Inggih. Kalau tidak ada penumpang sini mah. Mun pian saban baisukan di sini, Paman, sampahnya memang ada aja gitu lah, terlihat lah. Ada dulu. Ada dulu ada. Sampah sini itu banyak. Jadi yang itu spanduk tuh kada berlaku ya, Paman lah, sayangnya, Paman lah. Nah, itu tulisan dulu lah. Inggih, ada dendanya gitu lah. Mun pasangan orang nang menjaga dulu gitu. Mengatakan, bisa kan baca dulu. Nah, ditagur orang. Ditagur lah. Membuang itu. Para kecil. Tagurnya. Bisa kan mendapatkan itu. Inggih. Nah, gitu, Bang. Kesadaran masyarakat, Paman lah. Taat tuh kadang cuma kesadaran. Kalau taat tuh kan banyak taatnya. Bujur, Paman lah. Ini kesadaran aja kita. Inggih. Oh, di sini kita boleh membuang. Nah, kan sadar. Ya, kalau